Kardom kadokave aphan ta, nanglitum aphan Arleng channel ahin pen kardom nangpajirlo. Pini ke general knowledge le pangcheng thulo nang dei don atum, lasi nanglitum ta kejut an nanglangdun ikvek tha. Nanglitum chini ma don atum je chainong atum ke best friends forever do, mate BFFs do. According to research hedi don atum, je la chainong atum jui rapet ajirpo jirpi pen le pachekaklo pulote aning oipik titi latum. Anta chochedet titi lason ta do jo. Ilitum sop ta chinilo mati di don atum je chiklo kethepik pu he. Bonsitame chiklo ansose ke hedi Australia si kethe mulang. Australia si la chiklo pen pangbarlote hedi Australia si kethelang. Lasi lata isi kethepik adet lo. Ilitum unicorn abag tangho, unicorn acake tangho, unicorn achoi tangho, unicorn apencil tangho, unicorn arubber tangho. Lason osomar atum aphan nampiver titi di don atum. Bonsitame ilitum labang ke chinine je unicorn ke Scotland along a national animal lo pu abang ke. Peacock lapen peahen a difference chinilo ke di don atum, male aphan ke peacock pulo, females aphan ke peahen pulo. But jitia itum la peacock avo hedi ketheklonglo pulote peahen hala ke lason ipupe. Male non female non ta itum ka refer ji ke peacock pusi kipupo. 2016 ateng pulote hedi don atum highest bridge ke Ladakh Valley si do. Anke laso bridge ke hedi Dras lapen Suru he alangroi alongsi do. Lake Himalaya mountain alongsi kedolo. Itum majok ta chess kepathu aning hang udi don atum. Laso a chess ke hedi India alongsi ka-invent chenglo don atum. La ibang arjon along hedi don atum, la cornea mate imek along ke hedi, la imek ta la sob apart kali hedi, la cornea apart along abang ke blood supply le ik-e. Ison manghu meme ason do don atum. London along hedi isi rain room pu do. Laso a rain room along ke hedi don atum arve jangloklo. Sita nanglitum abang ke chamchelo. Nangli damvoi pusitame a arve kejangbompo. Sita nangli kedo, nangli karjavong adim abang ke chamchelo. Baki pura room along abang ke chamlappo. Laso a room amen ke rain room pulo, anke labang ke London alongsi do. Nanglitum mo arnisi London dam pulote nanglitum ta visit dam iktha. Ilitum sob atum ta Gautam Buddha aphan ke chinilo mati di don atum. Itum ketheklok pen mathalote kopi achu ma pupu, bate achu kekek ma pupu. Bonsitame lake achu kali don atum. Lake hedi 108 along daklo. Jitia la Gautam Buddha hedi meditation kakori ahut hala arni pen mate ahit pen ke protect dunji aphansi la longdak atum abang ke a life sacrifice koridetlo. Lasi la Gautam Buddha aphu along ke total 108 along dak dolo. To tangte neli ta video ington ik kokpo, dome thakme, bye bye.